Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa e fārerei nei i roto i teie faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou nō teie mahana piti, 16 nō ʻEperēra 2019, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, e māuruuru ā te hōroʻaraʻa mai i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou rātio nō Hiti FM. Teie mahana, tā tātou tumu parau e tuatāpapa, maoti rā te parau ia nō tō tātou mau ʻutuāfare, mau taʻata paʻari ānei, mau metua ānei, ʻaore rā, tā tātou mau tamariʻi, ʻo tei roaʻahia teie maʻi paruparu, te huru o te mau maʻi paruparu atoʻa e vai nei tō tātou fenua nei, inaha, tē hōroʻahia nei te tahi mahana, nau mahana, ʻia nehenehe tō rātou parau ʻia tuatāpapahia, ʻia ferurihia, ʻia hōroʻahia te tahi mau manaʻo maitataʻi, nō te faʻaitoitoraʻa, nō te aupururaʻa i te mau taeaʻe tuahine nō tātou tei roaʻahia i teie nei maʻi paruparu. Nō te tuatāpapa mai rā i teie mau tumu parau, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa i tā tātou manihini, maoti rā te mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa Te Niu o te Huma. Peretiteni atoʻa e tiʻaʻau nei te pū Fraternité Chrétienne, tiʻaʻau nei tō tātou mau taeaʻe tei roaʻahia teie maʻi paruparu. Tae noa atu, e tiʻaʻau atoʻa nei te parau nō te tūʻaro, sport adapté, ʻia parauhia. Tō tātou ia tuahine, Pauline Mauʻa, tei ʻāmui roa mai i roto pū i tā tātou, roto i tā tātou pū nō Hiti FM nei. Pauline, ʻia ora na. ʻIa ora na, e ʻia ora na atoʻa te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei ia tātou. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai, teie animanihiniraʻa mai tō atu ia Hiti FM, ʻia nehenehe tātou e fārerei, e tuatāpapa i te tahi mau tumu parau faufaʻa roa nō te oraraʻa o te ʻāmuitahiraʻa, fédération, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tāua nūnaʻa, tē peretitenihia nei te ʻāmuitahiraʻa e tō tātou tuahine, Henriette Kamia, te reira mau, e? Te reira hoʻi, Henriette Kamia, tō mātou peretiteni, nō teie e piti fédération, tāʻatiraʻa rahi, Te Niu o te Huma, e handisport, e sport adapté. Pauline, mai te mahana i haʻamauhia mai e te ʻāmuitahiraʻa, e aha mau tāna fā, te fā te ʻāmuitahiraʻa Te Niu o te Huma? Te haʻamataraʻa mai mātou te feruri i te ʻāmuitahiraʻa, e te ʻimiraʻa hoʻi i te rāveʻa, ʻia nehenehe te mau tāʻatiraʻa pauroa ʻia feruri i te huru o te mau taʻata huma, te mau taʻata paruparu, i roto i tō rātou oraraʻa, mai tō rātou ʻaiūraʻa mai, e tae atu i tō rātou poheraʻa. Te reira tā mātou mau mea i tāuʻa parau mai, te haʻamataraʻa mai mātou i te, nā hea parau nei, te ʻāparau nō te haʻamauraʻa mai teie ʻāmuitahiraʻa. I muri mai rā, ʻaita e nehenehe e faʻaea noa i te reira tuhaʻa, e teie mahana, mea rahi mau ʻohipa tā mātou i tāuʻa parau, i rave, e tae mai teie mahana, ʻua nehenehe parau tē vai nei te tahi mau tāʻatiraʻa, ʻua 30 matahiti te mauraʻa mai i tae mai teie mahana. E mea rahi hoʻi te mau ʻohipa i faʻanahohia mai, i faʻaʻōpuahia mai, i ʻōpuahia mai, e ʻua tupu roa i teie mahana. Nō reira, ʻua haere roa ia i niʻa i te mau ʻāparauraʻa, i niʻa i te mau ture, nē, nō te mau ture e faʻanahohia nei nā teie mau taeaʻe tō tātou, e tō rātou oraraʻa i te mahana tātaʻitahi, e nā hea ia rātou e nehenehe e tāmāʻa ai, te ʻimiraʻa hoʻi i te ʻohipa nā rātou, e nā hea rātou e nehenehe e haere, te tahi vāhi, te tahi vāhi, tō rātou hoʻi ia mea rā, nā hea parau, fauʻaro. Nō te mea, ʻoutou tei ora tāmau piʻi iho ia rātou, ʻoutou tei ʻite pāpū maitaʻi i tō rātou oraraʻa, te tahi atu mau ʻoutou i manaʻo ai e hōroʻa atu tō ʻoutou feruriraʻa i te mau ture, ʻia haʻamauhia te tahi ture pāpū nō rātou? Te ture, tē vai nei te ture nō te mea i Farāni, e mau ture i Farāni, ʻua ravehia mai te mau ture, ʻua haʻamaitaʻihia mai, faʻatanohia mai te huru i niʻa i tō tātou pae fenua. Teie nei, ʻaita tātou e nehenehe e rave mai te ture nō Farāni anaʻe, e rave hoʻi tātou, mea ʻē riʻi tō tātou mea faʻanahoraʻa. E te ture, mai te matahiti 1982, terā ture tā mātou i ravehia mai, tā te fenua, te hau fenua i rave, i niʻa i reira te faʻahaereraʻahia te mau ture pauroa, nō te mau huma i ō tātou nei. Teie nei rā, teie ture, tē vai noa ra tōna nūmera, 82, 36, i niʻa i teie ture, e hia matahiti tō mātou ʻimiraʻa i te rāveʻa, haʻamaitaʻi iāna, faʻahaere, faʻanuʻu atu i mua, nō te mea ʻua tau i haere te tahi mau huru, nō reira e faʻanuʻu hoʻi i teie mau ture. Nehenehe ānei e hōroʻa mai te tahi hiʻoraʻa nō terā mau ture tā ʻoutou i tuʻu atu i mua te faʻatere o te fenua, ʻaore rā tā ʻoutou e manaʻo nei ā, e haʻamaitaʻi i te tuhaʻa? E rave noa mai vau i te mea poto roa noa, e te mea rahi te mau vāhi, e te mea nei rā e nō te haʻapiʻiraʻa, e rave noa mai vau i te faʻahiʻoraʻa, nō te mea, tē vai nei teie mau taʻata huma, ʻaita roa rātou e nehenehe e rave i te ʻohipa. E tē vai te tahi, e nehenehe rātou e rave i te ʻohipa. Tei roto rātou i te mea nei rā i te pereʻoʻo tūraʻiraʻi, fauteuil roulant. Teie nei, tē vai nei te taʻata e hinaʻaro rātou hoʻi, nō te mea, tō rātou rima, e nehenehe rātou e haʻuti tō rātou rima, tō rātou feruriraʻa, mea māramarama roa rātou. Tē haere noa ra, ʻaita rātou e nehenehe. Teie nei, ʻia haere rātou e rave i te ʻohipa, te mea e roaʻa mai ia rātou hoʻi ʻohipa, e moni haʻihaʻi roa, te mea hoʻi e roto i tā rātou mea nei rā, tuhaʻa moni hōroʻahia nei allocation, terā e parauhia, allocation handicapé, taʻata paʻari, e hōroʻa noa hōhoʻa. E te mea hoʻi e 90,000 farāne, terā mau taʻata e mea huma rahi roa rātou, e ʻia haere rātou e rave i te ʻohipa. Te mea e roaʻa mai tā rātou ʻohipa, e 100 000 francs, e 100,000 farāne. ʻAita rātou e mea e fānaʻo faʻahou mai tā rātou moni huma. Teie nei, e haere rātou, e haere rātou nā taxi, haere rātou i te pereʻoʻo. E ʻaufau rātou i te pereʻoʻo. Mea moni rarahi roa, hōʻē mahana haere hoʻi mai, haere hoʻi mai, nō te mea, ʻaita e mea, e pereʻoʻo truck, mea nei rā adapté, ʻaita paʻi e nehenehe rātou haere i te truck, nō te mau taʻata. E mea au ai nā rātou e faʻaea noa i te fare, e fānaʻo noa i tā rātou moni allocation, e tīaʻi rātou hinaʻaro faʻahou e rave i te ʻohipa, nō te aha ia, nō te 10,000 farāne noa ia, e terā 10,000 farāne, haere pauroa i roto i te mea nei rā i te haʻamāuʻaraʻa nō te pereʻoʻo, e faʻahiʻo noa ra terā. E ʻaore rā, e rahi atu tā rātou haʻamāuʻa, e toe mai, mea nei te ʻāvaʻe, pēnei, 50,000 farāne noa paʻi ia, nō reira te haereraʻa, te feruriraʻa, e taui paʻi te ture. ʻIa nehenehe rātou e fānaʻo mai te tahi tuhaʻa tā rātou moni allocation, nō te ʻaufau tā rātou mau faʻamāuʻaraʻa, nō te haere nā niʻa i te pereʻoʻo, te reira mau mea. Te tahi tuhaʻa, Pauline, teie mau tamariʻi ānei, mau taʻata ānei, tei roaʻa i te maʻi, tē ora nei rātou i roto i te mau ʻutuāfare. Tē vai ra paha nā te mau metua e ʻatuʻatu nei ia rātou, tē vai nei nā te tahi mau taʻata taʻa ʻē roa, ʻere te tāʻamuraʻa fētiʻi, e aha te mea e tītauhia rātou, e haere te tahi haʻapiʻiraʻa, nā hea ia rātou i ʻite nō te aupururaʻa i te mau taʻata tō tātou? Nō te mau metua, ʻaita tātou e nehenehe e parau i te mau metua e haere rātou i te haʻapiʻiraʻa. Tō rātou raveraʻa mai tā rātou mau tamariʻi mai te ʻaruʻaruraʻa mai, ʻua ʻite rātou e nā hea, e aha te mau ʻohipa tā rātou e rave. Teie nei, e ʻāfaʻihia rātou te mau tamariʻi, tē vai ra te mau mea, mau taote, nā hea paʻi, tauromi, parau, kiné, mea rahi te mau taote e haʻapiʻi nei te metua, nā hea ia rātou ʻia rave tā rātou mau tamariʻi, i te taime tei ʻō rātou i tō rātou ʻutuāfare. Teie nei, terā mau taʻata rāpae, e fare, nā hea parau nei, e faʻahaere mai te mau tamariʻi, ʻaore te mau taʻata i roto i te hōʻē fare, rātou te faʻaturahia, haere i te haʻapiʻiraʻa. Nā hea rātou ʻia aupuru i teie mau taʻata. E teie nei, nō te mea, tē vai nei paʻi te tahi mau ʻohipa e ʻitehia nei, tē haere nei te mea rā service social, i roto i te mau ʻutuāfare, ʻaore roto i te mau fare, e hāmani ʻino hia nei te tahi mau taʻata. ʻAita vau e parau nei e huma ana te mau taʻata, mau taʻata ruhiruhia nei, nō reira, e haʻapiʻihia rātou, nā hea rātou ʻia aupuru i te, nā hea rātou ʻia rave teie mau taʻata. Māuruuru maitaʻi Pauline, te tahi nūmera nā tāua, nehenehe tāua e tāpeʻa mai. ʻAita atoʻa paha ʻoutou e tūʻati roa ra i teie mau nūmera, nā ʻoe rā e tātara mai, i teie mahana nei mai te mea ra tāpaʻohia, 1097 mau tamariʻi nō tātou, 14,652, tei roaʻahia teie mau maʻi. Pauline, nā hea tāua i hiʻo, terā maʻi tei roaʻahia i niʻa ia rātou, te mau huru maʻi atoʻa? Te maʻi i roaʻahia i niʻa, ʻaita, nehenehe parau, te mea anaʻe rā te huma, ʻia humahia anaʻe te tamariʻi, ʻaita rātou e pohe nō tō rātou huma. Nehenehe rātou e pohe mai, nā niʻa i te tahi maʻi e roaʻahia mai rātou i pihaʻi iho mai. Te mau huma, ʻia humahia anaʻe rātou, nehenehe nā roto mai te fānauraʻahia mai, ʻua hape ānei, ʻua pohe ānei i roto i te ʻōpū, ʻaore rā ʻua hape te mea anaʻe rā, faʻafānauraʻahia, tē vai nei hoʻi te tahi mau huma, e maʻi hoʻi ia, ʻua ʻite, te mea mea rahi te mau rāveʻa e ravehia mai i teie mahana, ʻua ʻite te taote i roto noa i te ʻōpū, e pēnei, terā te maʻi tā terā tamariʻi, e? Tē vai ra te mau rāveʻa māramarama i teie mahana, nehenehe rātou e ʻite. Hau fānauhia mai, e? E, ʻua ʻite te taote, nehenehe rātou e parau mai iā ʻoe, terā tamariʻi, e rā tōna, e maʻi terā. E ʻere rā te taʻatoʻaraʻa, e? Te tahi mau vāhi rahi, e nehenehe e ʻitehia e aha rā te maʻi, e? Nō reira, e faʻaineinehia hoʻi ia te metua, nō te feruriraʻa, e nā hea rā. E i muri mai, e ʻimi hoʻi ia rātou i te rāveʻa, nā hea rā ia rātou ʻia roaʻa mai teie mau tamariʻi, e te taʻatoʻaraʻa, ʻaita rātou e ʻite e humahia mai tā rātou mau tamariʻi. Nō te mea, ʻaita e ʻitehia. ʻIa ʻāmui tāua i teie mau nūmera, mai te mea ra tē piri atu ra ia tātou 20 tauatini, e hōʻē noa hiʻoraʻa teie, 14 tauatini, tāpiri mai terā tauatini, nehenehe e parau, tē taʻuma atu ra tātou i terā nūmera 20. ʻIa faʻaau tāua i te mau matahiti haere mai, tē maraʻa noa atu ra teie mau nūmera, ʻaore rā tē iti mai ra? E maraʻa rahi roa, nō te mea, mea rahi tā tātou mau metua paʻari, e ruhiruhiahia mai rātou, ʻaita rātou e pohe āvea, nō te mea, ʻua nuʻu te mau rāveʻa a te ea, nō reira, e tāpae ʻoiʻoi nō tātou pēnei aʻe teie faito, nō te mea, tē vai ra, mea rahi atoʻa i roto i te mau motu, te mau taʻata huma ʻaita rātou i tāpaʻohia. E te tahi mau vāhi atoʻa i ʻō nei i Tahiti nei, e nehenehe e parau, tē vai ra te tahi mau huma ʻaita i tāpaʻohia. Nō te mea te ʻāmuitahiraʻa tā tātou i Tahiti noa nei, e te mau motu, tē vai ra te mau tāʻatiraʻa e haʻamau ʻāpīhia mai ra? E, teie tāʻatiraʻa ʻāmuitahiraʻa, ʻua, nā hea e parau nei, tē vai nei tō i roto, e 25 tāʻatiraʻa i roto i teie ʻāmuitahiraʻa, i roto tē vai nei te tāʻatiraʻa nō Moʻorea, nō Bora Bora, nō Raʻiātea, pēnei aʻe ʻia haʻamau faʻahou mai, nō te mea mātāmua ra, tē vai nei tāʻatiraʻa nō Huahine, ʻua ʻore. ʻUa ʻore. Tē ʻimi ra rātou i te rāveʻa nō te faʻahaere faʻahou mai ʻia mea oraora faʻahou mai ʻia teie tāʻatiraʻa, e hoʻi mai hoʻi paʻi rātou i roto i teie ʻāmuitahiraʻa. Tē vai atoʻa nei mau huma nō te mau pae Tuhaʻa Pae mā, pae Matuita mā, e? Pēnei aʻe ʻia mau mai tā rātou, pēnei aʻe haere mai rātou i roto i teie ʻāmuitahiraʻa. Nō te mea, e rave nei mātou, tātou pauroa i te ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa tā tātou mau huma. Pauroa teie mau tumu parau tā tāua e paraparau ra, Pauline, te tumu ʻoutou haʻamau ai teie mahana piʻihia Journée Polynésienne, e haʻamata te reira i te 23 nō teie ʻāvaʻe, haere roa te 26. I te reira mahana ʻoutou tuatāpapa ai, ʻaita ui ai te tahi mau manaʻo, te mau metua, tae noa atu te mau ʻaivānaʻa, te mau taote o te fenua nei? E, te reira hoʻi ia, ʻua faʻataʻahia te tahi mau faʻanahoraʻa, te mahana mātāmua i te mahana 23 nō ʻEperēra, e haʻamata mai hoʻi ia nā niʻa i te ʻōroʻa ʻiritiraʻa. I te ʻōroʻa ʻiritiraʻa, ʻia avatea, e riro mātou e tāuʻa parau mai ai i te I te mau tumu parau, nō te mea e toru tumu parau tā ʻoutou e tāpeʻa mai. Tumu parau mātāmua, i te mahana mātāmua, mahana 23 nō ʻEperēra. I niʻa hoʻi ia i te tumu parau nō te ʻohipa, insertion professionnelle, te reira te tumu parau, te hora 1 tae atu i te hora 3 nō te avatea. E faʻanahohia mai te reira vāhi, i te reira mau tāuʻaraʻa parau, i ʻAorai Tinihau, parc ʻAorai Tinihau, tē vai ra hoʻi te mau vāhi faʻanahohia i reira tāuʻa parau ai. E te mahana toru 24 nō ʻEperēra, te tumu parau i te, ia, e te mea, tāʻu ʻa parauhia mai, nō niʻa ia i te mau ture, réglementation, hora 8 e tae atu i te hora 10, hora 11 te ʻāfa, e terā e tumu parau réglementation, tō vāhi noa hoʻi ra, e te toru o te tumu parau, te mahana maha, e 25 nō ʻEperēra, i te hora 8 e tae atu i te hora 1, e nō niʻa ia i te mea, i te transport adapté. Nō te utaraʻa. Te utaraʻa, nō te mau taʻata huma. Terā ia te mau tāpura ʻohipa e ravehia nō terā nau mahana. E ʻere te reira nō te ʻohipa e tupu i terā e maha mahana. Te utaraʻa parau nō tūʻaro. Tē vai ra te tūʻaro, tē vai ra te parau nō te culture. Hīroʻa tumu. Nō te hīroʻa tumu. Māuruuru Pauline. E aha te tahi piʻiraʻa tā ʻoe tō tāua nūnaʻa? Te piʻiraʻa, nehenehe te taʻatoʻaraʻa e haere mai, e haere mai, te mahana tā rātou e hinaʻaro, haere mai e hiʻo, e nā rātou, e riro rātou i te mau ʻohipa tā te mau taʻata huma e nehenehe e rave. Nehenehe e haʻapiʻihia te mea ra nō te hīroʻa tumu, tē vai nei te ʻukulele, te pahu, tē vai nei nō te tūʻaro, te bossia, terā. Nō te haʻari maʻi atoʻa, nehenehe rātou. ʻAita i tae roa te reira faito? Tē vai nei, mea naʻinaʻi, e ʻere paʻi ia mai te mau rima maʻi, nō te mea, roto i te mau pū tā mātou e faʻatere haere nei, e terā atoʻa e nehenehe roa nō te ʻohipa rima maʻi, tē vai ra te mau mea, faʻaʻetaʻeta i tō rātou mau tino, te haʻapiʻiraʻa, nō te mea i roto i te mau pū, tē vai ra haʻapiʻihia te tamariʻi, mai te huru tamariʻi ānei te haʻapiʻiraʻa. ʻAita rātou e nehenehe e rave nō terā ʻohipa. Tē vai ra te tahi mau vāhi, mau atelier, e hoʻohia te tahi mau, tahi ʻāmui terā tā te mau tamariʻi, mau taʻata paʻari huma e faʻanaho mai. Pauline, pāhono poto noa mai ʻoe. ʻIa au te ture arataʻi ra, te mau taiete ʻohipa atoʻa nō te fenua nei, te hau 25 feʻaru ʻohipa, tītauhia rātou i te hau pū te hōʻē taʻata huma. ʻUa, tē faʻaturahia terā ture i teie mahana? ʻUa faʻataimehia, ʻua faʻataimehia, e nā hea parau, e piti toma nei te hānere, e roto i te, nā hea parau, te pae matahiti ʻua faʻatuhia, faʻataimehia, nō te mea nā mua, te ture mau, e maha toma i te hānere, e faʻaturehia te mea, te mau fatu ʻohipa. ʻOhipa, e rave te mea, te taʻata huma. Terā mau haʻataimeraʻa, mai roto mai te faʻatereraʻa o te fenua, ʻaore rā mea nā roto i tō ʻoutou? Nā roto i te taʻatoʻaraʻa, nā te hau fenua e ani mai te mau tāʻatiraʻa, i roto i te parau i terā mea Conseil du handicap, e roto i te tōmite, e anihia mai tō mātou manaʻo, e nāfea rā. E ani nā rātou e faʻatopa mai hoʻi e piti toma i te hānere, mātou e te mātou e nehenehe e fāriʻi, e? Faʻataime noa, i ʻō e taime, maraʻa mai te mea te taʻatoʻaraʻa o te mau fatu ʻohipa, e faʻatītīʻaifaro ai. Mea pāpū rā, ʻaita i faʻaʻorehia terā tumu parau. ʻAita i faʻaʻorehia, ʻaita e nehenehe e faʻaʻore. Tei roto rā te faʻataimeraʻa, te feruriraʻa, mea nāfea. E ʻua ani atoʻa tō mātou peretiteni, roto i teie mau tāuʻaraʻa parau, teie mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻia te, nā hea parau, te hau fenua, e rave atoʻa i tā rātou tuhaʻa. Tuhaʻa, e. Roto i terā toma, e. I fō rātou e rave, e te hopu mai te mau taʻata huma i roto i te mau taiete, nō te mau mea pū ʻohiparaʻa nō te fenua nei. Voilà, pū ʻohiparaʻa nō te fenua. Māuruuru maitaʻi Pauline nō teie mau tātarataraʻa tā ʻoe i tuʻu mai nei mai tātou, nō reira faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou tō te huiraʻatira. I te 23 nō ʻEperēra haere atu 26, tupu ai te faʻanahoraʻa i Aorai Tini Hau, fārereiraʻa, tuatāpapa hōhonuraʻa i te parau, nō tō tātou mau tamariʻi, tō tātou mau metua ʻo tei roaʻahia teie maʻi e paruparu. ʻAita tātou e ani ra ia tātou, tāpapa rahi mai, faʻaitoito, i hōroʻa tō tātou mau manaʻo, tō tātou mau feruriraʻa, nāfea te tauturu ai ia rātou, i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare. Te mea pāpū, ʻia ora ʻāmui tātou, ʻeiaha tātou ʻia hiʻo ʻē ia rātou, noa atu tō rātou huru, hōʻē aʻe rā tō tātou mata, te hiʻoraʻa ia rātou, te faʻaturaraʻa ia rātou, mai te mau taʻata atoʻa e vai nei i niʻa i tō tātou fenua. Pauline, tiʻa manaʻo hope. E māuruuru paʻi ia ʻoutou i te manihiniraʻa mai i teie ʻāmuitahiraʻa, ʻia nā niʻa hoʻi i tō ʻoutou taeraʻa mai. E, nō reira, māuruuru maitaʻi te mau tō tātou huiraʻatira, nō te mea tātou i Pōrīnetia tātou, mea here hoʻi nā tātou, tō tātou mau taʻata tupu, e? E tā tātou atoʻa mau huma, mea here roa rā tātou. Nō reira, haere rahi mai, nō te mea e haʻamata i teie faʻanahoraʻa i te mahana 23 nō ʻEperēra i te hora 9 e te ʻāfa, i Aorai Tinihau, Parc Aorai Tinihau. Nō reira, haere rahi mai, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou pāʻatoʻa i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi Pauline, terā iho here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie mau mahana mau tātou fārerei ai, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Nō reira, pārahi ana, e ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.